An e wonnerschéine gudden, an da si mer erëm nees hei. An da kucke mer mol, wou mer bei eise Kult hi mussen. Bitte wählen Sie eine verfügbare Reiseroute. Okay. Direkt dohinner. Ech wëll mech net beschwéieren, wa mer schnell virukommen, ass et grad esou gutt. Da kann ech nämlech an aller Rou nach hei bësse questen. Ech hunn nämlech dat bëssen vernoléissegt. Dowéinst, wann ech elo meng Klass net méi richteg ka spillen, dir kennt de Problem jo. Ja, well mir brauchen eise Kult, well mer relativ schwaach sinn. Obwuel schwaach, schwaach ass relativ, nee, Sif, hallo? Ah, das ist direkt hören. Cool. Ja. Ech gekuckt, wien wien déi heiten rauskënnt. Dat ass awer scho bësse méi laang hier dann. Okay. Da kucke mol wat eise Kult eis ze soen huet. Do ass en typesche Bug dat Mein doten. Sith Lord, ihr seid zu uns zurückgekehrt. Well mer mussen. Mein Sith Lord, der große Drache. Wir berichten den Meistern Riley und Destris von eurer Ankunft. Nee. Wir hoffen, ihr seid stolz auf unsere Arbeit. Nee. Ja, mein Sith Lord. Die Straßen gehören praktisch uns. Gutt. Gutt geschafft. Gutt geschafft. Mein Sith Lord, es ist schön, euch wiederzusehen. Hoffentlich gefallen euch unsere Veränderungen. Was können wir für euch tun? Wéi eng Stëmm ass dat? Dat ass eng Stëmm och wou am Spill hei hei Déngen ass. Ee vun iergendengem Gefährten ass dat wou ech hunn. A wéi schlecht dat ass alles Recyclingen. Denk an. Wie ich hörte, wart ihr seit unserem letzten Treffen sehr fleißig. Ich interessiere mich für den CN12. Den CN12, wirklich? Das ist ein lustiger Zufall. Wir wollten euren Kult in etwas wirklich Großes verwandeln und haben dabei auf den CN12-Chip gesetzt. Es ist ein erstaunliches Stück Technik und wie es der Zufall will, haben einige unserer Mitglieder an einem frühen Prototyp namens Todessiegel gearbeitet. Wir sahen unsere Chance und haben sie ergriffen. Alles lief toll, bis sich so ein Angeber eingemischt hat, der sich der Schleier nennt. Er hat unsere Versorgungskette lahmgelegt und kontrolliert jetzt den CN12-Markt. Ween ass dat vun der Stëmm hier? Dat léisst mer lo keng Rou dat doten. Er ist tot. Niemand legt sich mit meinem Kult an. Nun ja, vielleicht könnt ihr ihm eine Lektion erteilen. Uns hat das Glück verlassen. Man kommt kaum an ihn ran. Er versteckt sich irgendwo in der Schattenstadt. Und er hat klargestellt, dass er sich nur mit unserem Boss treffen würde. Wir hielten das nicht wirklich für eine Option. Nee, et ass keen aus dem heite Spill, et ass een aus Diablo, den Templer oder den Tempelritter ass et. Dass dass déi Stëmm ass et. Lo weess ech et. Ech hat se viru kuerzem erëm héieren beim Barlow. Dann treffe. Er wird mich von meiner überzeugendsten Seite kennenlernen. Das mag ich an euch, mein Sith Lord. Wenn ihr euch etwas in den Kopf gesetzt habt, fackelt ihr nicht lange. Viel Glück. Findet den Schleimer. Äh, äh, Schleier. Also. Ah, da gucken wir mal. Boah, ist das ganz tief feiert. An da fléie mer mol erëm zeréck. Hallo. An dann kucke mer, wou mer deen ominéise schläimege Schleier do fannen. Der Schleimer. De Schleier ass dach och wat ech herno muss maachen. Mat Markep. Oder leien ech elo komplett falsch? Ka sinn, dass ech mech do elo iere, mee ech mengen net, dass ech mech do Die Taxiplattformen sind geöffnet. Ich wünsche Ihnen einen sicheren und angenehmen Aufenthalt. Iere maan ech mech do wahrscheinlech elo zu 99,99999 Prozent net. Also, dann hab ech lo schon, hab ech schon e puer Videoen eropgelueden. Ah, dat ass, dat ass ee Segen, wann een eng super mega schnell Leitung huet. Dat ass ee Segen fir alles, kann ech iech soen. Wann der Problemer hutt mat den Uploads, kuckt dass der iergendwéi eng mega cool fett Leitung kritt an dann geet dat schon. Den Interview hat ech och schon opgesat. Das, das sind dort, wo doch lo als nächstes kënnt. Deen. Bitte sehr. Also, hier kommt der Eiermann. Alle, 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 alle Eier ran. Das sind die größten Eier, die man jemals sah. Und die Eier, die sind gute Klasse B. Ja, jiddwereen, deen dat nach, dat nach kennt, dee kann tatsächlech soen, hien ass al. What the fuck? Eriwwer. Heran. An dohinner. Und was do? Okay. Natürlich. Hm? Okay. Mat vill Chance kënne mer nach nach ee Gespréich ier mer de Kampf kréien, well de Kampf wëll ech net grad der heite Folleg ausdroen. Ah, mir kënne mir kréien nach ee Gespréich. Gutt, merci. Merci, merci. Cheers. Mhm. Dat ass genau dee Schleier, wou ech mengen. Du Schleimer, deen s de bass. Ich bin hier wie gewünscht. Wer von euch ist der Schleier? Ich bin der Schleier. Nee, Nein, ich bin der Schleier. Nein, ich bin es. Ich bin der Schleier. Ja, diese Auge Schleimer, ich weiß. Eigentlich ist keiner von uns der Schleier. Der Schleimer. Denn wir alle sind der Schleier. Schleimer. Dat wollt ech elo soen, Schleimer. Und wir sind alle froh, eure Bekanntschaft zu machen, Kultmeister. Hä? Ähm, hab ech eppes verpasst? Äh, was solltet ihr aber... Hä? Ihr habt etwas, das ich brauche? Ich habe einen berüchtigten Ruf, vor allem wenn mir jemand etwas gestohlen hat. Ah, ihr sprecht vom CN12. Ja. Jeder will den CN12. Doch nur wenige sind bereit, den Preis zu zahlen. Auf den Straßen von Nar Shaddaa ist nur Platz für eine Stimme der Wahrheit. Überlasst uns die Kontrolle über euren Kult und wir überlassen euch den CN12. Ech weess, dat brécht elo vläicht direkt am Kampf aus, wann ech elo drécken, mee awer lasst euer Angebot hören, haltet mich nicht für dumm, ihr wolltet wohl wirklich... Ja... Dat klingt schon mal gut, dat Ich könnte euch einen nach dem anderen umbringen, bis einer von euch einwilligt, mir den CN12 zu geben. Mhm. Hört uns erst einmal an. Der Abschaum, der euren Kult leitet, ist zwar brutal, hat aber keine Vision. Warum sollte man sich mit einem Kult zufrieden geben, wenn man ein ganzes Imperium haben könnte? Hm. Wir haben noch mehr zu bieten als den CN12. Armeen brauchen Waffen, Schiffe, Antriebe. Was bringt euch euer Kult im Moment? Geschenke? Artefakte? Wir bieten euch das und noch viel mehr. Unser Einfluss erstreckt sich über die ganze Galaxis. Schickt einfach ein Signal mit einem dieser Geräte und unsere Diener werden euch überall in der Galaxis zu Hilfe eilen. Nicht nur auf Nar Shaddaa. Wow! Wow, dat ass voll eng Wendung dat doten. Du, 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 du. Ähm, Dir gitt lo an enger Woch eréischt gewuer wat ech geholl hunn.